Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan Sentir TV. Bagaimana kabarnya kawan-kawan? Mudah-mudahan kalian semua dalam keadaan yang sehat walafiat, tidak ada kekurangan sesuatu apapun dan selalu dimudahkan rezekinya. Baiklah kawanku, hari ini kita akan memasang pagar untuk di luar ya. Dan ini adalah lokasinya. Dan seperti apa pemasangannya nanti kita simak bersama. Sebelumnya saya ucapkan terima kasih kepada kawan-kawanku yang sudah mendukung Sentir TV. Bagi kawanku yang baru menemukan channel ini, mohon dukungannya dengan cara like, comment, subscribe, dan aktifkan tanda lonceng notifikasinya biar kawan-kawanku bisa menerima informasi terbaru dari Sentir TV. Dan bila bermanfaat, bagikanlah ke teman dan saudara yang lain. Baiklah kawanku, langsung saja kita mulai pemasangan pagar minimalis. Dan untuk bahan kita menggunakan hollow galvanis 4x4 dan 2x4. Kawanku, ini adalah pintu pagarnya seperti ini dan sama terbuat dari hollow galvanis 4x4, kemudian untuk jari-jarinya 2x4. Dan ini adalah relnya yang menggunakan besi siku 3x3 dan besi beton. Dan untuk pemasangan rel pintu pagar minimalis nanti ada video tersendiri. Dan di sini nanti kita pasang pintu pagar minimalisnya. Baiklah kawan-kawan, kita mulai saja. Langkah pertama adalah pengeboran untuk memasang tenda bol. Ya, teman kita ini sedang mengebor. Sebelumnya sudah dimal dulu untuk ukuran pagarnya. Dan seperti biasa kita menggunakan denabol ukuran 8 cm. Tinggal kita palu saja seperti ini, dan jangan lupa untuk dikencangkan dengan kunci. Dan ini adalah ring galvanisnya, dipasang seperti ini. Langsung kita pasang seperti ini, baik sisi kanan maupun sisi kiri harus sama, seimbang dan horizontal. Setelah terpasang, tinggal kita las seperti ini.
Setelah pengelasan baik untuk denapulnya dan ringnya, nanti dilanjutkan untuk proses pendempulan. Setelah pendempulan tentunya tinggal pengamplasan. Setelah diamplas, nanti dilanjutkan dengan pengecatan kembali. Baiklah kawan-kawanku, demikian dulu pertemuan kita kali ini, pemasangan pagar minimalis dengan bahan holo galvanis. Sampai jumpa lagi di lain kesempatan. Mohon maaf atas segala kekurangannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.